sané mangkin kamargiang antuk wimbakara masatua Bali, duta saking suang-suang pangkih Banjar Wewidangan Désa Adat Dalem Setra Datu Nunggal. Sané polih pamilet kaping pertama, inggih punika Jero Cempaka, duta saking Banjar Adat Datu Nunggal. Ngawinang pamilet kaping pertama antuk galah 21. Rahajeng wengi, majeng Bapak Bendésa, Désa Adat Setra Batu Nunggul, sané wangiang titiang. Rahajeng wengi malih, majeng ring panuréksa, sané dahat kusumayang titiang. Rahajeng wengi, majeng ring semeton titiang lanang istri, sané tresna sihin titiang. Punapi gatrané semeton? Ibu-ibu, seneng ten mirengin satua? Tuh, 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 tuh. Bapak-bapak ané bengong, seneng ten mirengin satua? Nah, sawiréh samian demen, né jani titiang jagi masatua. Satuan titiangé boya ja tios unduk Ni Tuung Kuning. Pirengang nggih? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, kéto, mara tiang demen. Ada katuturan satua, bebotoh kembar madan I Pudak. Gegaéné sawai-wai tuah matajén dogén. Tusing gati ia nyanak gaé ané lénan. Dugasé pidan, tuah dadua kurungan I Pudak. Sakéwanna, sesek ati pupus pesan ia menang matajén. Wih, jeg liunang siapné Pudak. Tusing itung pangarga mael, jeg makejang belina. Kanti panyeletusan jani siapné. Wih, kanti kéweh bareng kurnané kencanan. Kacritayang jani, I Pudak koné ngelah kuren sedeng beling gedé. Yadiastun gedé koné belingané, wih, jeg sing suud-suud ia ngencanang tain siap. Selid sanja, lemah peteng, siap dogén kencanina. Né pang ida dané uning, uling ia mara bangun, semengan suba ngencanin siap. Mandusin siap, mangamah siap. Buin sada, awai bisa ping telu siapné Pudak manjus. Aéng maget dadi siapné Pudak. Nah, kacritayang jani, I Pudak koné lakar luas matajén, joh pemuka bén bukit. Ngaba ia juru kembang, ngaba ia tukang kok, buin sada, ompékné tebel misi pipis, majeljel, kanti sing nyidang ia nekepin. Buh, sawiréh kurnané sedeng beling gedé, ditu I Pudak ngelah pabesen bang kurnané. Kéné pabesenné. Yan, mai, mai malu, Yan. Dinané buin mani, beli lakar luas, matajén joh kemu kedén bukit. Né kéné nyai sedeng beling gedé. Seken jani beli lakar gedé to tekén nyai. Béng-béngang kupingé, melahang mirengang. Ya luh lekad, yén muani lekad pianaké, melahang miara. Apang ada pratisentana, warisin dedemenan beliné dadi bebotoh. Sakéwala, ya luh lekad pianaké, cekdeng nyai misi ben pindah, pragat matian. Dok, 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 domé siapé pada bedik. Awaké gedé. Anak lén ané nyuang, anak lén ané nampedin. Lacur, lacur ngelah pianak luh. Tuh, apang Nyai nawang. Masaur kramané. Nggih, nggih, sampun. Kéto semeton, pabesené Pudak tekén kramané. Yadiastun ia ngorahang nah, sakéwala di kenehné ia sedih, sebet tur takut. Ih, semeton, yén tiang nglakunan kéto. Lok tiang semeton. Jeg énggal sula kalahin, sing kéto. Nah, kéto ja malu. Né jani lanturang mapitet satuané. Né gelih satua énggal. I Pudak koné suba luas matajén. Mara makatelun kalaina, ngicén saget lekad pianakné Pudak. Buin saget lekadné eluh. Sedih kénkén méméné pianak. Laut ia maseselan sambilanga mapilu-pilu. Pudak, kénkén lacur titiang. Aduh, Betara. Kénkén mangkin titiang bedaya. Icén titiang pamargi ratu. Sajaba tuah anak buduh ané nyak ngamatiang pianakné padidi, Ratu. Kéto maseselan. Sagetanga ngelah ia pepineh luung. Ditu koné pianakné lakar pingsananga di umah méméné Ni Mén Pudak. Ané teteka luah ari-ariné dogén. Majalan jani Ni Mén Pudak ngajak pianakné. Neked ia di jumah méméné. Wih, makesiab méméné Ni Mén Pudak nyingakin pianakné laib-laib sambilanga ngeling. Nah, kénkén nyanyian. Duh, apa-apa nih? Nih, anak-anak busuk apa nih? Duh, nah, kénkén, nah, kénkén. Mé, tulungin titiang, Mé. Niki pianak titiangé, Mé. Dong ada pabesené Pudak tekén tiang, Mé. Yén luh koné pianaké, orahina titiang matiang. Jodohné jani mémé ja malu ngajak dini. Éngkén ja, Mé, pang urip dogén pianak tiangé, Mé. Nih, tuh, nah, kénkén tuh I Pudak. Éngkén mémé ngelah mantu, apa mantu, apa mantu buduh. Nah, jani mémé ja ngajak malu. Aduh, jegég icén dagingé, kulitné putih, drijinné lentik. Jani dadong-dadong ja mémé ngadeg, adané dadong, Ni Tuung Kudi. Yan, ingetang mai, ngobrol-ngobrol, mai ngomong. Dah, kéto semeton. Né jani, Ni Tuung Kudi suba ia ajak dadongné. Gelih satua énggal. Ni Tuung Kudi jani suba ia gedé. Parasné jegég, kulitné kuning langsat. Buin sada, cager pesan ia nulungin dadongné. Oh, kéto masih tekén I Pudak. Jani gantina ia lakar mulih. Sakéwala semeton. Telah koné siapné kelah. Pipisné telah. Neked jumah, jangjangina kurenané laut takonina unduk pianakné. Yan, Wayan. Duh, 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 basang nyainé suba kempes. Mun, apaan pianaké? Yén cara beli, jeg suba pasti muani. Sing kéto. Beli, pianaké lo. Éwana, suba, suba dedak tiang bang tiang siapin. Péh, lacur lah pianak luh. Mbok saja suba tegak nyai. Sa, sa, kondén pragat masaut Ni Mén Pudak. Sagetang makruyuk ka bonyan siapné Pudak. Pianakné lo. Jani jemak, jemak pianaké ajak mulih, lakar matiang. Duh, kéto jani Mén Pudak kuningan jagi Ni Tuung Kuning lakar ajak mulih. Neked ditu, sedih mémé, nyingakin pianakné suba jegég, suba kedas, tur suba mapanganggo sarwa putih. Ni Tuung Kuning nak suba nawang, ragané lakar kematian. Laut ia pamit tekén anak Dadong, mangkin titiang mapamit. Sampunang nyen dadong sedih. Kéto jani Ni Tuung Kuning ajak méméné majalan mulih. Teked ia di jumah. Suba tepukina bapané maduka bangkiang. Matané barak, buin sada suba ngaba pamiris. Ditu lantas Ni Tuung Kuning kadengga tur abana ka tengah alasé. Neked di tengah alasé, ada koné meri cenik, misi punyan kayu gedé. Ni Tuung Kuning selele ganggu ditu di punyan kayuné gedé ento. Ih, dasar mandana sagetang ada widyadari tuung nyaup Ni Tuung Kuning tur silurina aji gedé. I Pudak suba mameteng pitu. Satmaka yaksa kadebung ento, laut saupa abana mulih tur banga siapné pada maputih. Buin maniné, sagetan siap Ni Pudak telah koné mati. Mati ulian amah gerupuk. Ditu I Pudak tulung-tulung. Tur mara ia makamen di sunduk. Uning tan makamen di sunduk? I Pudak mara ia masesilat. Déwa Ratu, pianaké mati, pipisé telah, siapé bangka. Tulung, tulung, jero dajanan tulung, tulung, tulung. Kéto, né jani kacritayang I Pudak keni suba tua. Sakancan penyakit di guminé macelep ka awakné I Pudak. Sakéwala, tusing ia ngelah sengkala, tusing ada ané ngrunguang, tusing ada ané ngundakang. Rereh jani I Pudak, nyakit keneh ngemasin I Pudak mati. Tuh, kéto semeton, kéto suba karma iraga, ané tusing sayang tekén keluarga, tusing sayang tekén kurenan, tusing sayang tekén panak. Disubané tua, tusing ada ané lakar ngrunguang. Niki semeton, jani seken titiang matuturan. Eluh, muani, lanang istri pianak raga.